Om Swastiastu. Pamirsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin Wrespati Wage Wuku Sungsang, tanggal 13 November, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamirsa, rahina Sugihan Jawa miwah Sugihan Bali pinaka edan ri sajeroning nyanggra Galungan. Nemonin rahina Wrespati Wage Wuku Sungsang, umat Hindu ring Bali katahnyane ngamargiang rahina suci Sugihan Jawa. Kruna Sugihan mateges panyucian, tur Jawa rauh saking kruna jaba sane madue artos sisi. Rahina Sugihan kapercaya kaanggen galah nyuciang angga ring sekala miwah niskala. Rahina Sugihan Jawa kamargiang nemonin rahina Wrespati Pon Wuku Sungsang. Duke riin, leluur Bali ngamargiang Sugihan Jawa malarapan ngaturang banten prabuan miwah prasista durmanggala sane matetujon nyuciang angga miwah keluarganipun, rumasuk sarana upakara sane kaanggen ring Sugihan Jawa. Selanturnyane, ring rahina benjangnyane, umat raris ngamargiang Sugihan Bali. Cutetnyane, antuk nyuciang angga nglintangin tapa semedi wiadin parilaksana sane luih, inggihan sarana panyucian utawi pabersihan, ketahnyane umat ngamargiang upacara prabuan utawi marerebu. Ring pamarginnyane, prabuan kamargiang anutin desa kala patra soang-soang. Ring sajeroning nyanggra Galungan, kaptiang umat sida ngwentenin kahanan angga sane bersih tur suci. Upacara prabuan rauh saking kruna rebu, raris mauah dados marebu, ngrebu, sane maunteng, panyucian saking sakancaning kahanan kaon, mangdane sida ning ritatkala Sang Buta Tiga Galungan tedun. Dalam tradisi Bali, tidak ada yang disebut hari raya. Yang ada itu adalah hari suci. Makanya disebut rerainan suci. Mengapa disebut hari suci? Karena hari itu disucikan dengan yadnya, dengan banten, dengan puja dan bakti. Misalnya hari suci Sugihan Jawa dan Sugihan Bali sebagai awal memperingati hari suci Galungan. Kata Sugihan artinya penyucian, dan kata Jawa artinya luar atau lahiriah, dan kata Bali artinya dalam atau batin. Jadi Sugihan Jawa, Sugihan Bali ini adalah hari suci penyucian diri secara lahir dan batin. Nah, ketika Sugihan Jawa datang leluhur dulu ngaturang banten prabuan dan prasista durmanggala untuk mensucikan diri kita dan anggota keluarga, termasuk sarana prasarana upacara yang digunakan dalam persiapan menyambut hari suci Galungan. Dan besoknya pada Sugihan Bali lebih menukik pada penyucian dalam diri dengan tapa atau mengolah rasa yang implementasinya lewat laku membuat tapé. Pangupaya panyucian inucap patut kamargiang ring sajeroning edan nyanggra pangrauh rainan suci Galungan. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, ri sajeroning nyanggra Galungan miwah Kuningan, parikrama ring Peken Anyar Sari, Banjar Batu Kandik, Denpasar, sayan nincap. Kramane sampun kosek matumbasan sarana upakara, sane ngawinang para pedagang kantos marasa bincuh nampenin pembeli sane dahat akeh. Kahanan ring sajeroning nyanggra Galungan miwah Kuningan sampun ngawit karasayang. Pamekas ring Peken Anyar Sari, Banjar Batu Kandik, parikrama matumbasan sarana upacara sampun kapanggih nincap. Para pedagang taler sayan bincuh nampenin pembeli sane matumbasan sarana sakadi penjor, banten, miwah sane lianan. Silih tunggil pedagang, Ibu Kadek maosang, panincapan sakadi puniki sampun mamargi daweg sawatara rahinane lintang. Pangarsan kramane nenten wantah rauh saking Denpasar, nanging taler saking Jembrana kantos Buleleng. Piranti sane kadol akeh sorohnyane, sakadi pula pali penjor, marupa bola-bola, padi-padian, gantungan, sampian kantos kolong-kolong. Indik argannyane taler mabinayan, ngawit saking 15.000 kantos 200.000-an rupiah. Kolong-kolong, ada padi, ada gantungan, ada ini sampian, kobra gitu. Harga mulai dari 15.000 ada, sampai harga 200-an ada. Ini barang biar habis. Iya. Karena hujan-hujan takut juga barangnya ini, apa, rusak, kuning itu takutnya. Jadinya barang agak sulit sekarang. Silih tunggil pembeli, Komang Artana maosang, dane matumbasan lakaran penjor antuk selanturnyane pacang kaakit ring jumahan. Dane sampun malangganan tur nureksain arga bahan ring peken inucap sayan murah, saihang sareng genah sane lianan. Ring tengahing pangrauh Galungan, Artana ngaptiang, rainan suci puniki sida kaanggen galah majeng kramane antuk manggih kauripan sane rahayu. Manut dane, Galungan pinaka pikiling kamardikan darma nglawan adarma, saha galah majeng umat antuk mulat sarira, mangdane sida ngwentenin kauripan sane sukerta. Apa namanya, dengan hari raya ini, kita semua bisa hidup berbahagia, ya, karena ini adalah, apa, hari kemenangan Dharma melawan Adharma, di mana kita sesama manusia harus, apa, koreksi diri lah, ya, mulat sarira, ya, di mana di hari raya yang sangat besar ini kita bisa hidup berdamai. Intinya gitu aja. Nyanggra Rahina Suci Galungan, kahanan peken katarkayang sampun sayan rame, mawinan sampun sayan nincap parikrama pembeli matumbasan sarana upacara anggen pangubaktian. Dresta puniki pinaka cihna gegiras krama Bali ring sajeroning ngemit nilai spiritual tur sapisanan nglestariang budaya leluhur. Yana, Bali TV. Indik dadong rento dagang canang peken tumpah. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 08123912361. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari screening kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 0811105000567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan Germas, lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Om Swastiastu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan Dirgahayu Mangupura ke-16, rumaketing taksuning buana. Mari kita jadikan momentum ini untuk menyatukan seluruh potensi yang ada di setiap lini pembangunan Kabupaten Badung yang berkualitas, berlandaskan nilai-nilai nangun sat kerthi loka Bali menuju Badung hebat. Om Santi, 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 Om. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung metulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dari pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, Peken Badung miwah Kumbasari magenah nampek ring Tukad Badung, dados genah sane mapikolihan majeng para pedagang. Silih tunggilnyane Made Rento, dane ngawigunayang sisin margi Peken Kumbasari, tur sampun tambis 20 warsa, Dadong Rento nyabran rahina madolan canang sareng pedagang sane lianan. Dadong Rento saking Pemogan Denpasar, dane sampun mayusa 62 warsa, ring kahanan sampun lingsir inucap, Dadong Rento kantun mautsaha ngrereh pangupa jiwa dados dagang canang. Swagina inucap sampun katelebang daweg 25 warsa ungkuran. Nyabran rahina, Dadong Rento madolan ring Peken Tumpah ring Jalan Gunung Kawi, ring ungkur Peken Kumbasari, Denpasar. Pikolihan madagang canang inucap, kabaosang anggen nagingin pabuat serainanipun, tur nyekolahang kalih okanipun. Napi malih, daweg katilarin rabinipun sane sampun seda, ring kecelakaan 20 warsane lintang, ngawinang ipun mautsaha praragan nglintangin kauripan sareng kalih okanipun. Berapa tahun kira-kira, Dong? Yo, kada tiang nyawang. Lo, leng, di panaknya sini, Wenten pun 30 tahun? Ada. Oh. Memang dari uling bidan Dadong madagang canang kan, Dong? Dagang canang, ya, ngumpulin panak. Nggih. Ada apa sih? Yang anak-anak yang di sini, kok kali ini, bapak, bertabrak. Oh, kenten. Dadong uling dija, Dong? Ya. Dadong asli uling dija? Paon. Paon. Pemogan. Oh, Pemogan. Sinambi matanding canang, Dadong Rento taler matanja canang majeng krama sane mentas, mangdane numbasang canangipun. Abungkus selai canang, kadol 25.000 rupiah, nanging ring galah ungkuran, pabuat lakaran canang sakadi busung miwah bunga, kauningin argannyane ngemalang. Indike inucap majanten nes pikolihanipun. Yening nincapang arga, kajejehang, kramane ngalih dagang canang tiosan sane purun masaing arga. Niki kan mau hari raya Galungan, Dong. Gimana penjualannya? Rame, Dong? Nawang ya. Rame apa isinya? Kenawan itu. Nggih. Rame dia. Pemuda di monas, sama mall bahan lain. Oh, bener. Jadi mahal bahan, bunga ke 35. Oh, bener. Bayar satu selai. Buang ke dalam lubang. Madé Rento utawi sané kasengguh Dadong Rento, silih tunggil srikandi pejuang keluarga sané luput saking uratian, ring tengahing koseknyané arus lalu lintas tur panesnyané matan ai Peken Kumbasari, nénten dados piambeng ipun madolan. Para pedagang wantah ngaptiang dagangan ipun sida telas sadurung wenginé nglintang, mangdané sida muter modal ring rahina bénjangnyané. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik pedestrian Kuta rusak. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, Penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, genah berjalan kaki, pedestrian walkway ring pesisi Kuta Badung kauningin rusak sangkaning keni ombak ageng. Tur maning abrasi sane mamargi ring sawatara galahe lintang. Kahanan inucap polih uratian sane sumaken saking Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa. Anutin laporan saha pangukuran saking Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang PUPR Kabupaten Badung, margi rusak inucap kapanggih ring jalur pejalan kaki ring pesisi Kuta, inggih punika selantang 178 meter ring sawatara genah. Genah sane paling penyah kapanggih ring ajeng beach walk nuju sisi kelod. Karusakan inucap sangkaning kerasnyane ombak sane ngikis bias ring beten konstruksi beton pejalan kaki, sane ngawinang margi inucap penyah tur jebol. Nampenin pikobet inucap, Bupati Adi Arnawa maosang, pesisi Kuta patut digelis kabecikang, tur nenten kadadosang cemer, mawinan sida mawasana ring sektor pariwisata saha ekonomi kramane. Saya sebenarnya mengimbau di kesempatan ini untuk masyarakat Kuta, ayo kita sama-sama tata ulang lagi. Karena pantai ini kan menjadi satu aset kita yang menarik sekali. Aset kita yang menarik. Ini mohon maaf sekali ya, kita jujur aja. Pantai Sanur sekarang saya dengar sudah mulai okupansinya sudah bagus. Okupansi hotelnya lebih bagus. Kan apa? Karena ternyata wisatawan di sana merasa nyaman dia. Sedangkan Kuta ini kan tidak jauh beda. Makanya Kuta kalau ini bisa ditata dengan bagus, mungkin bisa akan mengalahkan sana. Oleh karena itu, ini semua tidak akan bisa jalan kalau hanya pemerintah tanpa dukungan semua stakeholder, termasuk masyarakat Kuta, termasuk desa adat Kuta. Terutama bagaimana untuk menjaga, mengatasi kekumuhan ini dulu. Nah, sekarang kita mulai tahun depan, dan malah sekarang BWS sudah melakukan penataan pantai dengan menambah pasir, itu kan sudah ditambah pasir, dengan harap nanti kan sempadannya ini kan semakin lebar. Dan harapan kita juga ini akan bisa membantu untuk mengatasi abrasi. Nah, ini kita akan lakukan, sudah dilakukan tahun ini oleh BWS, nanti 2026 kita akan melanjutkan juga untuk menambah pasir. Sehingga jarak bentangan pantai ini akan semakin lebar, semakin bagus pantai. Dan rencana kita, kita akan menata pantai. Kita akan buatkan pedestrian, kita akan buatkan akses sampai dari Tuban sampai ke Pleret. Sehingga itu akan menjadi satu kawasan yang hamparan yang sangat menarik sekali. Nah, ini yang kita akan bangun. Dan inilah, semua ini kita perlu dukungan juga, tidak bisa pemerintah, terutama masalah dagang-dagang ini. Karena mohon maaf sekali, kita tahu bahwa memang warga kita perlu juga pendapatan. Tapi kan tidak boleh kita mengeksploitasi ruang kita dengan seenaknya. Tentu kita harus tata dengan baik, tapi ada ruang untuk kita, apa namanya, berjualan juga. Tapi kalau kayak sekarang begitu kebablasan dan malahan kumuh kesannya ini kan, mana wisatawan mau datang? Akhirnya apa yang terjadi? Banyak wisatawan meninggalkan. Bupati nugesang, yéning pemerintah Kabupaten Badung sampun sumaken pacang nyokong program penataan total kawasan Kuta, sané karencanayang pacang kalimbakang ring warsa 2026, pangupaya mecikang pasisi nénten wantah nyayubin infrastruktur, nanging taler nampénin indik abrasi, sapisanan ngemit kualitas ombak sané dados penaut peselancar dunia. Digelis nampénin marginé sané usak, Dinas PUPR Badung sampun mecikang antuk nutup nganggén bias, nganggén alat berat eskavator, mecikang antuk permanen kantun ngantosang proyek mitigasi abrasi, inggih punika pawangunan breakwater pemecah gelombang olih Balai Wilayah Sungai BWS Bali Penida. Yéning BWS sampun puput, Pemkab Badung wau sida mecikang antuk permanen ring jalur pejalan kaki. Bupati Adi Arnawa nugesang, pangupaya mecikang pasisi Kuta muatang sokongan samian angga, turmaning prakanti saking baga sané mapaiketan, rumasuk krama miwah angga usaha antuk nampénin kahanan cemer tur ngwaliang kaluihan Kuta pinaka destinasi wisata kelas dunia. Indrawan, Bali TV. Indik nes tengkes ring Buleleng. Pamirsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras dari pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamirsa, Buleleng sayan nincapang kasumakenannyané antuk nedunang wilangan tengkes. Silih tunggilnyané nglintangin panureksan tengkes sané kamargiang ring samian posyandu ring Kabupaten Buleleng. Salami kalih wuku, malarapan antuk nedunang samian tenaga kesehatan tur kader posyandu ring sajeroning kecamatan, saha nglintangin panureksan inucap, Pemkab Buleleng mautsaha mangdané sida molihang data tengkes sané valid, akurat, tur terintegrasi, anggén dasar perencanaan kebijakan sané anut sareng tetujon. Wakil Bupati Buleleng, Gede Supriyatna ngwedarang, yening parikrama inucap pinaka cihna sinkronisasi data pantaraning pemerintah daerah sareng data nasional Kementerian Kesehatan. Di seluruh wilayah Kabupaten Buleleng, kita melaksanakan pemeriksaan selama 2 minggu untuk mensinkronkan atau menjadi data yang valid, jumlah atau persentase bayi stunting yang ada di Kabupaten Buleleng. Karena ada sedikit perbedaan antara SGI atau SKI yang dilaksanakan oleh Kementerian Kesehatan dengan kita yang melaksanakan pemantauan ataupun Wabup Supriyatna maosang, pamargin panureksan sinarengan inucap taler madue tetujon antuk anut adungin data sane kapolihang saking makudang-kudang sumber. Mawinan kantun kapanggih akidik data sane mabinayan, pantaraning data hasil survei status gizi Indonesia saking Kementerian Kesehatan, sareng data pemantauan pemerintah daerah nglintangin monitoring berbasis balita gizi dan fisik sane kapupulang langsung oleh Posyandu. Parikrama inucap nenten wantah uleng ring wewidangan perkotaan, nanging taler nyayubin samian kecamatan ring Buleleng, rumasuk ring wewidangan sane sampun katureksain, sakadi ring Kecamatan Sawan miwah Sukasada. Yasari Yuli, Bali TV. Pamirsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.